Algun aña pasá bo tabatin un insidente basta ferfelu na GGD, kaminda bo tabata traha via di un uitzendbureau. Konta nos, kiko a pasa presis? Bon, mi tabata trahando na GGD Zuid-Limburg via un uitzendbureau. Mi tabata traha na telefòn e momentu ei i un hende a bèl ku un pregunta. E tabata ke un vaksin ku segun e reglanan dje momentu no ta tin mag haña. El a rabia i el a yama mi rasist i rasista i kankerzwarte. Ya, na e momento ei mi a spanta, pero mi a mèld mesora na mi leidinggevende. I pa mi sorpresa e ora ei henter un problema a start. E kos bira un problema pasobra GGD ondanks ku nan ta tene para den nan protokòl ku ora un kos asina sosodé nan ta hasi aangifte. Dus ora e kuestion a bisa mi kos di mi a bis'é tambe oke nos ta hasi aangifte. Pa mi sorpresa nan no kier hasi aangifte. A bira un biramentu, niun hende no ke no ke hasi aangifte. Anto dos siman despues niun aangifte no a wòrdu hasi. Uiteindelijk mi a pèrdè un promotsie ku mi ta tin ku haña promé ku e kos aki a sosodé. Pa anto ora ku mi a pidi un gesprek daarover e baas a bisa mi ku ta pasobra mi a para riba pa hasi un aangifte, nan no a duna mi e promotsie mas. Nou lei lei ta bisa ku no tin mag, ta diskriminashon. Dus despues di hopi kombersashonnan daarover mi a disidí di entamá un kaso na College voor de Rechten van de Mens pa laga nan oordeel si loke a sosodé nan ta diskriminashon òf no. Bo hasi un keho na polis tambe durante di e periodo aki toch? Sí. Uiteindelijk mi mes a bai hasi aangifte dor ku nan a ninga. Mi a bai hasi aangifte mi mes. Polis tambe a ninga pa tuma e aangifte. Un aangifte nunka no tin mag di wòrdu ningá, ni aunke bo no tin prueba, whatever motibu no tin mag. Pero ya, nan nan a laga sa ku nan no tin interes den e tipo di kasonan, e no tin prioridat pa nan. Na momento ku nan a bèl e shon, e shon a spanta, e shon a pidi despensa, so ya, naturalmente bo no ke pa bo no ke wòrdu vervolgd pa un kos asina. Ora polis a yam'é? Sí, polis a yama e señora ku a ku a bisa e kos a insultá mi. I ora ku el a bisa ku e ke pidi despensa, polis a disidí ku eigenlijk nan no e kosnan ei nan no tin interes den dje, nan e no tin prioridat pa nan, i nan ta haña ku mi tin ku tuma e shon su despensa. Na e momento ei mi buska un abogado, e abogado ta bai hasi aangifte ku mi di nobo, ora di si aangifte a wòrdu tumá, e shon a wòrdu veroordeeld, el a haña un bute di shen sinkuenta euro. E tin ku paga mi smartgeld, ta hoort bij e straf, 200 euro. I ya, na e momento ei GGD ta kuminsá aseptá ku oké, bo sa maybe nos ta tin ku ta na e banda aki di lei, pero ainda no willing di geef toe ku nan a benadeel mi, nan a perhudiká mi pa e motibu ei. Anto despues di hopi konversashon Ainda nos no a yega zover ku nan ta willing di di geef toe, mi a mi a bai College voor Rechten van de Mens. Anto kinan bo hasi un un keho kontra di GGD mes? Sí, mi a hasi dos. Of GGD Limburg pa ta mas eksakto. GGD Zuid-Limburg, sí. Mi a hasi dos keho einan eigenlijk, tabata dos huntu, unu kontra GGD Zuid-Limburg i unu kontra e uitzendbureau via ku via nan mi tabata traha pa GGD. Dikon? Pasobra na e momento ku mi a meld loke a pasa na GGD, na e uitzendbureau, nan tambe tin un obligashon pa lei pa pakeo pa reageer fatsoenlijk. Anto nan tampoco no a hacié, nan a papia cu Gigi, nan no, well, nan a keda sin haci nada pa tres luna, despues di tres luna ami a manda un mail puntra bon, bo a tende cu nan, mi ta bisando bo cu nan discrimina akinan, bo no ta ni bay puntra ta kico a sosode, bo no ta check cu ta un onveilige werkomgeving bo ta pone bo trahadornan aden. Ya, e ora nan a dicidi bay puntra GGD, basically GGD bisa cu nan a, cu nan a haci genoeg, nan di no, GGD a haci genoeg. Zoek het maar uit. Dus bo a hasi un demanda kontra di GGD i kontra e uitzendbureau. Anto kiko korte a bisa? Korte a disidí, nan oordeel tabata ku GGD a hasi verboden onderscheid op basis van ras, es desir nan a diskriminá, i onzorgvuldige behandeling di e klacht, di un diskriminatieklacht. Di e oordeel di e uitzendbureau tabata onzorgvuldige behandeling di un diskriminatieklacht. Pa lei ta obligá ora un hende Hasi un keho di diskriminatie pa pak e op na drechi. Pa pak e op fatsoenlijk. Dus si si un si un organisatie no hasié, tambe nan ta faltando ku e mesun lei. Dus eigenlijk nos papiando aki di discriminacion institucional. Sí, sí. Vooral paso bo ta mira cuantu cuantu stap, cuantu na diferente institucion bo ta institucion bo ta haña bo cu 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 tipo di instelling cu e cosa aki no ta necesario of cu bo ta haci druk. Sí, un mentalidad. Por ehempel na polis, un aangifte nunca no tin mag di wordo geweigerd, wordt gewoon geweigerd. Nan ta dicidi gewoon na porta cu nos no tin gana. Mi haci, sorry, mi haci un keho despues na antidiscriminatievoorziening Limburg. Tur gemeente tin un antidiscriminatievoorziening. Nan ta suppose di pak op e tipo di casonan aki. Den geval di mi nan a pak e op, despues di un tempu nan a bisa mi cu nan ta haña cu mi no tin genoeg prueba. Nan por a bisa mi fi prome, nan a bisa mi pas na final. Nan no kier a pak e op, hiba e caso pa College voor de Rechten van de Mens pasobra GGD geeft aan cu nan ta willing di firma un convento di diversiteit, anto nan a haña cu esey ta genoeg. Como resultado di e caso aki? Prome, prome cu e caso, pero despues ora cos a cuminsa bira un tiki ferfelu pa nan, nan a core bisa cu nan ta willing di firma esey pa mustra cu nan ta haci loke ta necesario pa evita discriminacion. Pero esey no ta echt un oplossing pa mi klacht, no ta un oplossing pa loke sosode ami den bo organisacion. Dus eigenlijk pa ami e no ta maak uit, pa ami e no ta e no ta yuda mi cu mi klacht. Pero ya, antidiscriminatievoorziening a haña cu between yuda ami cu mi klacht of e convento nan a kies dan basically un un choice, political choice, pasobra esey tin tin consecuencia pa nan. Dus nan a kies pa haci esey, bo ta bay Ya, bo ta ripará kada un kaminda ku bo entregá un klacht, bo tin ku bo tin ku konvensé hende ku ta nesesario pa hasié. Rosie, un nan a yama bo rasista, nan a insultá bo yamando bo kankerzwarte, bo dunadó di trabou a ignorá bo, polis a ignorá bo tambe, kore ku bo, bo uitzendbureau tambe a keda sin tuma akshon, no a tendé bo. Tòg bo a sigui, tòg, tòg bo a sigui. Kon, dikon, kon, kon unda bai e forsa pa sigui kana e kaminda aki? E eigenlijk ya un par di aña kaba. Kon e kos aki a bai? Wèl, un par di kos un ròl. Ora ku e e e shon a bisa mi kos na telefòn, mi a tende su yunan, mi ta imaginá mi ta su yunan, mi a tende dos mucha den achtergrond. Mende bo ta bisa mi un kos asina ei, e muchanan ta tende, nan ta haña e kos ei di kas, manera ta normal, nan ta bai skol, nan ta bai yama otro mucha pretunan, mesun kos. Dus pa mi, ni aki kuantu despensa bo pidi mi, e no ta mak uit pa efèkt ku e kos aki bo ta siña bo muchanan. Anto si bo no sinti efekto di dje, bo no ta bai stòp. Dus esei tabata un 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 main reason dikon ni aki bo ke pidi despensa awo, e ta importante pa e kos aki pa e aangifte wòrdu hasi. Wat betreft e trabou, ta un trabou ku mi a traha ku hopi smak. Mi a studia gezondheidswetenschappen, e kos aki tabata presis loke mi tabata ke hasi, mi tabata traha ku hopi smak. Anto un kos asina ki ta sosodé, bo ta bai haña un promotsie, diripiente bo no ta bai, bo no ta hañ'é mas, ta un ta un shòk. Anto ya, bo por kis pa Ok, legu mai tin modo di hasi, bo ta asept'é mané ku mané nan ta verwacht eigenlijk pa bo hasi, òf bo por bisa ya, den mi kaso mi ta bisa ya, mi a pèrdè promotsie kaba, mi no tin nada di pèrdè, anto mi ta haña ku nos tur tin ku siña un lès. E shon ku a yama mi, ku a yama mi kankerzwarte, ami ku tin ku siña pa stand up for myself, nan ku tin ku siña pa nunka no trata un hende asina aki. Anto tabata necesario. Mi ta hopi contento cu mi a hacié, mi no ta, mi no tin niun tiki regrets cu mi a hacié, el a costa mi hopi, e ta costa bo cen, e ta costa bo, e ta costa bo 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 manera di wak hende, e ta costa bo bo fe den humanidad un tiki, pero mi ta kere cu lo a costa mi mas si lo mi a keda sin hacié.